Hello golte ho, tuni jong thusim tahtah khat ana ngai kit u hitin, lungset umtah Lolo le Kid kiti thusim khat 2024 a ana ki release lungset umtah thusim ahin, achaichan ina ngai ding uvin ihung kitem uve. Hiche thusim hung kipatna hin, hiche hin couple mi ni, nupa mi ni amani ahung kimu in, amani hin thil khat na, mun khat na apotdoh got lhon ahile, a inkeng te, a inmai te chu, a inkocha uva, a family a vahdoh ding park nga kihui lhah a che dingin ahung doh uve. Amanin chuchu ave lhonin athang lhon asei e, ajeh chu amani hi cha neilou ahi lhonin, chule amani hin, amani seh seh um ahin koima anei lhon lou ahi. Hijeh a chu amanin jong pam lang gave lhonin ahile, lam ning a chun chapang khat le tehse khat ato uve. Amani hi ahile khat hi Dodo ahin, khat hi Kid ahi e. Hichun amani jong imacha seilou helin insung alut lhon tan ahi. Jan hi phat in ajinun hiche chapang pa umna lang bou chu ave ve jeng e. Hiche phat chun ajipa jong ahungin ajipan aseipeh e, imu in jingkah phat le che hitin, hiche chapang pa ho eini cha dingin gakithum hite atin, chua chun amani jong a imu lhon e. Jingkah hi phat in amani jong neh ding ahin choi lhonin, hichea chun tehsepu teni koma chun ahung lhonin, hichea chun asei e, thil khat sei inge ati. Hichea chun tehsepun adonbut in asei e, nei ngaidam lhonin, tujan chu gena ding kahet lhon lou jeh a na inmai a kage lhon ahitai ati. Kiphalam tah hiti chun thu asei e. Hinlah hichea chun amanin jong asei, hiche thu chu ahipoi e. Keini nang koma thil khat sei a kahung lhon hi, insunga lut ute ati. Hichea chun chapang pa jong nupi nu le upa pa kom lang chu achen, hichea chun amaho jong insung lang hung lut uve. Insung lang hung lut uvin hiche nupi nu chun chapang pa neh ding chu ice cream ham lou le ipi ipi ham neh ding asempeh in, tehsepu toh amaho langkhat na akihoulim uve. Hichea chun khat teni nupan hiche chapang chu athum lhonin ahile, hiche tehsepu chu ama chu peh ding anom hih in, ama chu alunggel imacha um thei lou helin aume, ajeh chu aman aneo a pat ahin sin ahi jeh a chu hiche tehsepu in jong hiche chapang pa midang gapeh doh ding chu agel thei lou be ahi. Hinlah aman jong chapang pa umchan dan ahin dan chu aven hile, ama genthei tah koma aum sanga amani koma aum le mi doh ding ham ti a chu, hiche aha sei lhon val phat na chu aman jong hiche chapang chu alungset lheh vanga, ama in jong hiche nupi nu le upa pa koma chu dalhah dinga anom in, hichea chun ama jong ahung doh in, gate nin akihou lhonin, hichea chun hiche upa pa chun tehsepu chu sum apen hile, tehsepu Lolo in jong asei in, sum kakilah ahi a le, hiche katupa hi ken kakijoh dan a um ding ahi, kakilah lou ding ahi ati. Hinlah khat pan asei in, nakijoh ahipoi, iti ham a namu nom phat phat jongle nahung kimutopi ji thei, na in tabang bang hi, nang dinga chu kot kihong jing ding ahi ati. Hichea chun ama jong sum akilah in aga chen hile, hiche Kid chun ahin del in aha kap lheh jeng e, hinlah upa pa in atin, hichea chun hiche Lolo jong chu ahung kile doh tan ahi. Hiche Lolo lunggel a chu ama koma aum sanga mi koma um le chapang pa Kid chu hung misuh intin, hung phajon te ati jeh a chu ama in alungset lheh vanga hiche teni koma chu aman adalhah ahi. Chule ama alunggel aumin, alunggel a chule phat che masa ho ahi. Hiche phat che masa a chu ama hi nu le pa neilou, lou le genthei tah sohpi sanggam neilou ahi. Hichea hi ama hi jan hi phat na ama chu mi umlou pen atin, ama jong ama le ama kitha ding agon, alol chu at ding kitha ding ti agel in ahile, at got lai tah in hichea chun naosen kagin khat aja in, hichea chun ama jong hiche naosen chu dustbin a pat in aga ladoh in aven hile, hichea chun aman agel in, sohpi sanggam neilouva kakigel vanga hi Pathen in kasopi ding a eipeh ahi atin, aman kipah tah in van lang aven, hichea chun hiche chapang jal a chu ama jong kithat lou hel a, hiche chapang ding agel jeh a chu aman jong niseh in von ham ajon in ahilouva ahile bol thei thei abol in, hiche chapang chu neocha khat na pat na ahin hou kha e. Chule nupi khat toh akithoi ji lhonin, hiche nupi koma chun naosen aga dalha jin, Chule ama hi natong a che ji ahi. In jong neilou, gehna ding imacha neilou tia hi lampang dukan pang ho a geh ji hon ahi. Hiche Lulu in Kit avah chu ama jong ahung khanglen jep tan, ahung khanglen phat chun ama in jong hiche Kit kipa pana ding bou chu abolpeh. Mi genthei tah ahi vanga chu hiche acha bang banga gel ama kipa ding chu adei ahi. Hijeh a chu ama in kichepna ho ahilouva ahile muntina apui lele ji e. Nikhat jong kichepna mun khat na apui jin ahile, hiche a chun numei khat toh akiten ahile, numeinu chu ahat jin ahi. Numeinu chun engsetah in alei ahin lhah khum in ahile, hiche a chun hiche Kit chun akhut jung laitah aga vetsah in ahile, hiche a chun Lulu chu alung ahangin, hiche ho hi kon nahil ham, kon napho ham tin, hiche Kit chu aphoh in ahi. Chun jan ahi phat in amani jong a-imu hon in, akhut teni hon suto hon in, eini vang kikhen poi te, loicha bang hilouva le ti hin um jing hite tin akitep jing ji hon in. Chule amani jong ajing in apotdoh kit hon in, chule amani aha che hon na pen, athanop hon na pen hi lasahna ahi, la kilha ding amani ajui ding hi ti ho ahi. Amani hiche a hi kipah pen, hiche a hi phatseh in ache ji hon in ahi. Lulu in jong hiche chapangpa kipana ding chu ahipoi le tin ama in jong hiche a chu apui pui jeng ji e. Chule nikhat ahung vahdoh kit hon in, hiche a chun apu in, Lulu in asei e Kit koma chu, ice cream gakichoh in langa kei kagache ding ahi atin, hiche a chun sum apen ama in jong hiche Kit chu asol e. Hiche a chun chomkhat jou ahi phat in, hiche Lulu chu ahung kile in ahile, hiche Kit chu amu tapon ahi. Hiche jeh a chu ama in muntin gamtin ahol in ice cream, hiche ice cream johpa jong chu adong e ahinla amu pon, security pa jong agadong in, hinla amu deh pon. Hichun aman ahol lele le school pang khat in aum e. Hiche a chun ama lunggel a chu hiche Kit jong hi school kai nom ahi e, ati. Hiche a chu ama hin mi koma chu hiche school akaisah thei theina dinga chu ama hin hiche Kit chu mi koma akoi ahi. Chule amani hin camera khat jong anei ji hon in, ache hon na chana lim jong akila ji hon e. Chule hiche Kit chun asei in, twikhanglen na khatvei che hite ati. Hiche jeh chun ama hin twikhanglen na apui jin ahi. Hiche hin ache hon in ahin ahile, hiche lampi asao behseh in Kit chu a-imu lhu den tan ahi. Hiche chun ache che hon in ahile, phat chomkhat jouvin amani jong twikhanglen mun chu agalhung hon tan ahi. Hiche alhun hon phat chun amani jong kipah tah in aum hon in, twi lah in akichem hon in, hiche a chun chapang bang bang in amani jong tichun khojin lam hel hel in, hiche a chun akichem den hon in ahi. Hiche twikhanglen pang dinga chun lim ho akila hon in, chule nisa lhum ding kon ho a chun amani jong kipah tah in hiche a chun atou hon in, kum 20 jou ahi phat in hiche Kit chu ahung len tan ahi. Hiche a chun nikhat amahon jong an aneh pet uvin call khat ahung e. Hiche call chu hiche a chun inneipan asei jin, ijou lang le kakihoupi ding ahi tin ati, hinla hiche a chun asei, ahipoi e, Kit call hi hospital a pat call hung ahi e, ati. Hiche phat chun ama jong hospital lang achen, hiche a chun hospital chun ana ho chu ave lele in ahile, hiche ni khat na chun hiche Lulu ama chu a-imu in ahi. Hiche phat chun ama jong agache nai jin, hiche Lulu chu aven, amani jong akiheto pai jeng hon in, hiche chun amani jong akap hon in ahi. Tehsepu jong Lulu jong chun hiche atupa alet chu amun ahile akipah lheh jeng e. Hiche chun amani jong ahung potdoh hon in, apupa Lulu in ama ana pui jina mun, hiche la asah ji hon na akipa jina pen hon mun a chun ama in jong ahin pui e. Hiche a chun chomkhat hitia chu la asah hon in ahin ahile, hiche apu chu ahung thi tan ahi Lulu chu. Hiche phat chun hiche Kit chun asei e, tua ipi dia natot ham, phat chomkhat jouva eini kikimuto a, ipi dia natot chavei dehduh ham, sa lolo in atin alo lele in ahile, Hiche a chun hiche Lulu chu athi tan ahi. Hiche phat chun ama jong haka in akap in, phat chesa ho chu ageldoh in, hiche Lulu chu alung ase lheh jengin ama jong a-it lheh e. Hiche chomkhat jouvin ambulance in apohdoh jouvin aman jong Lulu bag chu aga cheng in ahile, hiche a chun lim tamtah aume. Hiche a lim chu aven ahile, hiche mi hausa te in a um a, a birthday ni a chu ima jouse a hi hiche Lulu chun lim alah jeh a hiche lim ho chu avet ji ahi. Hung jeh a avanga chapang pa Kit hi akimusah ji lou ahi. Chule agolvah ni a jong aman lim alah a, avanga akihetsah ji lou, achena chan a hin Lulu hin Kit hi ajui ji ahi. Chule a school uva exam bolnauva ahung pass nailou le, hiche a first a hung na ni a jong chu aloppeh ni vang chu apupa Lulu hi che a, avanga hiche Kit hi akihetsah ji lou ahi. Hiche ho hi aven ahile hiche a hin Kit hi ahaka lheh jengin ilah lo thei deh pon ahi. Hiche akah jou chun hiche na chun thusim akichai tan ahi. Chule loite ho, thusim na ngainom ahile subscribe neibolpeh lang, chule share neibolpeh ding kahin temme. Chule aban phat jongle hiche sanga thusim ngeingei ihin sei diu ahi.